Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, мин узаратчам пу чооғымны хакастың, я, Хан Тигірдеңер полар пӱкӱли, Хан Тигірнің тӧстігліг оңнағлары, тӧстігліг оңнағлар, орыстап чоохтаза, фундаментальные базовые категории, я, орыстап чоохтаза. Нимедір Хан Тигірде алыспас, парбас тӧстігліг нимелер, я, паза аны хайди піліп аларға. Сын оңдайынаң ікінҷілес чох, пірдее ікінҷілес чох, хайди орыстап чоохтаза, со стопроцентной достоверностью, я, орыстап чоохтаза. Ікінҷілес чох, хайди піліп аларға аны. Пурнада пілерге кирек кізінің сағынчатхан статузынаңар, кізі сағызынаңар, кізі хайди сағынча, хайди, паза кізі хайди піліс алча. Кізі піліс, ну да, нимені істесчетсе, тӧстенче ікінҷілес чох пар хайдағ-да сағыстар оңдайларына. Ну, кӧрімге алза, чарабас, пастағызы, чарабас, ниме, ікі чоохтың аразында, кӧрімге алза, я, ікі чоохтың аразы хайзы-да чӧй, ікі тоғырластың чоохтың аразы. Ну, кӧзідімге алза, чир тоғылах, ол пастағы сағыс, паза ікінҷі сағыс, чир тоғылах нимес, ікінҷізі, я. Пу ікі сағыстың хайзы-да чӧй сағыс. Алай чир тоғылах чӧй сағыс поларға кирек, алай чир тоғылах нимес. Орта пір ле сағыс полча. Хаҷан даа пір ле тӧстіг. Чир тоғылах, олох туста чир тоғылах нимес, иди полбинча. Арғы-пеергіліг анда піліс чоғыл. Ол пілістің статузы анда чоғыл. Ол аны хайди даа адаңар, я, арғы-пеергіліг ниме. Че піліс анда чоғыл, оңнаныс анда чоғыл, чарых сағыс анда чоғыл. Ол иң пастағызы. Піліс арғы-пеергіліг полбинча, кізі тоғырғанлығ сағысы. Ол пастағы ниме. Орыстап чоохтаза, истина, она одна. Точек зрения много, орыстап чоохтаза, я. Ол иң пастағызы тӧстігліг нимелернің, но анаң, ниме, я. Анда илееде ещё пар нимелер, я. Хаҷан даа чоохтанчазың, ол нимелернің ікінҷізі, чоохтанчатхан нименің пілдіріин чарых чоохтирға кирек хайди даа определениезін. Но нименеңер чоох апарча паза аның пілдіріглері, я. Оңнағлары. Аны чарыда чоохтирға кирек. Хайди даа чоохталчатхан нименің пілдістіг таңмалары поларға кирек. Пу пілістің оңдайлары, я, пілістің чозахтары. Амды Хан Тигір. Хайди Хан Тигірді піліп аларға, ікінҷілес чох толдыразын. Не, пастағызын Хан Тигірді ӱгренчетсе, сизін аларға кирек пастағы сӧс, мин аны хакаснаң адалчам холай. Холайның оңдайларын піліп аларға кирек. Холай ол пространство, орыс тілінең чоохтаза. Нимедір ол пространство, орыстап, я. Алай ба холай, хакаснаң холай адапчам. Піс одырчабыс, я, холай істінде, пространствода, я. Мин мында холайдазым, я. Мына аралар пар, я. Хайдағ аның таңмалары. Ол аны синнеп пастаза, холайны синнеп пастаза, пространствоны синнеп пастаза, я, аның ӱс синегліг оңдайлар пар. Ӱс синегліг теені хайди піліп аларға. Нимені піс синнепчебіс, я. Арғы-пеергіліг. Піс пу прай нимені синнепчебіс, конечно, нимені. Ну, кӧзідімге алза, иди чоохтас поларға чарир метрлернең, синелер метрлернең пастағы оңдайны, я. Арғы-пеергіліг ниме, я. Арғы-пеергі. Андар-мындар. Сол саринаң оң саринзар, ӧӧр, алты. Ӱс синег пар. Аннаң артых синеглер кирек чоғыл, я, холайның таңмаларын хоостирға итсе. Хайдағ таңмалары? Толыс таңмалары. Нимедір ол толыс, ол объём. Пространствоның, орыстап чоохтим, я, объёмы пар. Хакаснаң чоохтаза, холайның толызы пар. И толыс синеглері пар. Синеглері, ол ӱс синег. Андар-мындар, сол саринаң оң саринзар, ӧӧр, алты, я. Ӱс синег. Трёхмерное пространство тіпчелер. Сілер искезер, неке физикада нинҷе-нинҷе кӧп чоохтар апарчалар, время — это четвёртое измерение пространства. Ол саба сағыс, амох чоохтап пирем ноға. Кӧріңер, нимедір ол тус. Тус теен оңнағда піс синнепчебіс, но нименең, аның синеглері пасха секундалар, я. Ну, кӧзідімге алза. А пространствоны піс синнепчебіс, но нименең, метрлердең. Чарир ба толыс оңдайын объёмға, я, ещё хозарға секундаларны, хайди тӧртінҷі таңмазы секунда полар аның. Мында сайбалча логика. Піліс оңдайлары сайбалча. Чарабас иди идерге. Ол саба сағыс, сағыс иди тоғынарға чарабас. И чайаан андағ нимес, я. Хан Тигір оңдайлар андағ нимес. Аннаңар холай теен нименің таңмалары ол ӱс синегліг ниме, трёхмерное пространство. Аннаң артых чоғыл, тус пеер кірбеен чоғыл саба сағыс, я. Ӱстең артых синег чоғыл. Сірер нинҷе-нинҷе хығырзар анда-мында, я, интернет, многомерные пространстволар, анда геометрияның хынчалар нымах саларға ол математиктер, я. Нымахтар кӧп, алҷаас сағыстар толдыра. Вот, аны пурнада сизін аларға кирек. Ӱс синегліг холай тоғыс оңдайы, ол пастағы. Ікінҷізі, холай ол хатығлас оңдайының тастыхти турчатхан ниме, ол хатығ ниме нимес. Тадар тілінең чоохтаза. Орыс тілінең чоохтаза, ол піди сағыс пілдірілче. Пространство, оно нематериально. Ол материальный ниме нимес, я, холай. Кӧзідімге алза, вот, пространство, я, холай игірілҷең, хойрылҷаң оңдайлығ нимес. Холайны чарабас ӱртібізерге, игірілдірібізерге, я, хайди-да чарабас. Ол пространствоны хайди сірер игірілдір поларзар, я. Игіріл полбассар. Аның игірілҷең, игір оңдайлығ, хайди-да хобылын алыстырҷаң нимелері чоғыл. Ол хур хол ниме. Аннаңар хакаснаң мин адапчам аны холай. Ол хол ниме, пірдее ниме чоғыл, аның хатығ оңдайлары чоғыл. Холай. Хандыра килістіре сӧс ол. Ну, пілістіг, я, пространство материальный ниме нимес. Хайди аны піліп аларға, аны піліп аларға, ол сағысха чахсы одыртып аларға сидік нимес. Ну, кӧрімге алза, вот, мин мына, піс, мин одырчам, я, кізі, мин материальный нимезім, я, хатығлас оңдайнаң пӱткен ниме, одырчам пространствода, я, холайда. Кӧріңер, а мин піди чылыпсам, пу холай оңдайлары алысча ба, чох па? Холай теені кізі пол парча алай чох па? Вот. Материя холайда кӧп одырча, я. Кире соғыл парған, я, анда орныхча. Холай материя пол парча, чох па? Пространство материальный пол парча ба, чох па, материя анда орныхчатхан ӱчӱн? Чох. Мин мында одырчатхан ӱчӱн пространство кізі пол парбинча. Алай ал полыс ӱртібізер пірее ниме, я. Пространство ӱрт пол парбинча. Кӧйче материальный ниме. Позы холай кӧйбинче, ол ӱрт полбинча, ол кӧйҷең нимезі аны чоғыл, ол хол ниме, чох ниме. Я. Ну, чох ниме нимес, а хол ниме. Ол ікінҷі таңма, ӱзінҷізі, холайның хайдағ оңдай пар. Ол андар-пеер чӧрерге чӧріс оңдайларына пос. Вот, тадарнаң иди тирге кирек. Чӧріс оңдайларын тохтатчаң нимезі чоғыл. Орыстап чоохтаза, ол піди сағысча. Пространство обладает свойствами свободы перемещения. Прай ниме пространствода чӧрче, ар-пеер, я, и ағаа тоғыр турҷаң ниме чоғыл. Пространствоның материяны тығырҷаң нимезі чоғыл. И материя пространствода пос чӧрче, пос оңдайлығ. Ол ниме. Материя орынза, материяға орынча. Ол пір ниме, я. Но материя, пространство, ол ікі пасха оңнағлар. Вот. Ол ӱзінҷі, я. И анаң паза пір таңмазы. Піс мында одырчабыс холай мындағ, я, ол материальный ниме нимес, я. Аны хатығлас оңдайларнаң тығырҷаң чоғыл, орыстап чоохтаза, нельзя пространство оградить материей. Я, нельзя оградить, я. Пространство бесконечно. Вот. И холайның тоозылҷаң чоғыл. Ноға тоозылҷаң чоғыл, аны хатығлас оңдайнаң тығыр полбассар. Хатығластаң материальный нимені, я, тығырҷаң чоғыл холайны, тығыр полбассар, я. Тығырылбас ниме. Аннаңар холай ниме, ол тоозылбас, парбас ниме. Амды хакас тілінең сағысты хатап чоохтапчам. Ниме теені холай? Холай ӱс синегліг ниме, я. Ікінҷізі, аның толызы пар, объём, я. Ол тоозылбас, парбас ниме, я. И ол хатығлас оңдайнаң тастыхти турчатхан ниме, ол хатығлас нимес, ол материальный ниме нимес. Аны мағат сизін аларға кирек. Хаҷан пу сағысха сірер пик одырыбыссар, хаҷан мыны пик піл ползар, я, сірер хаҷан даа астыхпассар, хай пірее пістің академиктер чіли физиканың, пістің Российская академия наук пар, анда докторлар, я, олар монографиялар паслапчалар, Хан Тигірлерні ӱгрен парчалар, я. Че оларның ноға-да пространстволары игіріл парчалар. Ноға олар ӱгреніп парчалар, а олар сағынчалар, пространство олар эфирнің пӱткен ниме, я. Олар аны материальный ниме ит парчалар, анаң кил игерілдір парчалар. Ол саба сағыс олар хаҷан даа андағ оңдайнаң Хан Тигір орта піл полбастар. Хаҷан даа піл полбастар. И олар аны хайдағ ла ниме полза сағынчалар, нымахтар салчалар, я. И ол нымахтар оларның пілістіг. Анда мын тігде хайда-да пӱтче, а тігде сай пол парча, я. Аргументтері толыс Хан Тигірнің орта пілче чоғыл, я. Иди піл полбинчалар олар. Ол, ниме, докторлар, физиканың докторлары піл полбинчалар. Вот харабысха чыл ниме, ну, андағ фактор. Вот хаҷан холай оңдайын кізі піди піл полза, анаң андар ӱзӱрерге кирек хатығлас оңдайлар, материяны. Мыны хайди орта піл поларға ікінҷілес чох. Пілістіг сағыс пастыра, хайди сағыс пастыра аны піл поларға чарир. Кӧрімге алза, вот, пір холай, піс аны піл алдыбыс, я, ол холай позында орныхтырча прай материяны. Пісті материя теен оңнағды хайди-да философияда алҷахтыр салғаннар, сынап чоохтаза. Материя ол прай ниме, я, андағ оңнағ пир салғаннар. Материя ол прай ниме, ну, и пространственный материя полғаннар. Ол саба сағыс, хатығластың оңдайларын ам пілерге кирек піди. Пір алынҷа холай, ол пір ниме, піс одырчабыс холайда, я. Холайда орныхча хатығлас пӱкӱлістіг нимелері. Орыстап чоохтаза, материя. Вот материя, пространство вмещает в себя материю. Вот пу орыс тілінең орта сағыс чоохталча. Хакас тілінең чоохтанза, холай позында хатығласты орныхтырча. Ол толдыра пілістіг сын сағыс. Амды хатығластың оңдайлары. Кӧріңер. Мының алнында, ну, Аристотель нимелер, аның алнында сағынчатхан кізілер, олар піл полар халғаннар. И прай пу ибіркі нимені, я, хатығлас оңдайларын чарыбысханнар хайдағ ниме. Пір ох тик нимелер. Орыстап аны частица тіпчелер, ну, пурунғы гректер атом тіп алғаннар, я. Че пір хайдағ-да ох тик ниме. Мин аны адапчам хакастап ох тик. Ох тик пір. Хайди аны піл поларға, вот, я. Піл поларға чарир аны пір ле оңдайнаң. Пір хайдағ-да пӱкӱл ниме, я. Пӱкӱлісті хайдағ-да ниме. Ползын хатығлас, ады ол алар хатығлас, я. То есть цельная материя, орыстап чоохтаза. Есть часть материи, я. Ікі ле пір оңдай, паза оңдайлар чоғыл. Ар идіңер, пеер тастаңар, я, паза чоғыл. Алай ба ох тик пір, алай ба пӱкӱлістіг оңдай. Пурнада ал полалар пӱкӱлістіг оңдайны. Прай ниме хатығ полған полза, прай пӱкӱлі чізе. Анда даа кізінің хыймыраныстары чох поларҷых. Пір ох тиктер, хайди ох тиктер. Ну, кӧрімге алза, мына очки, я, пу хайдағ-да чардых, я. Хайдағ-да ох ниме, я. Кізі, ол хайдағ-да ох ниме. Чирдең тиңнестіре алза, кізі ох ниме. Ол кізі чир нимес. Аннаңар пу пірсі прай нимені пӧлерге кирек ох тик. Я, ох тиктің статузы андағ нимені пар, частица тіпчелер, я. Всё, вся материя состоит из частиц. Пу ікінҷілес чох піліс, ол алча чуртастаң. Чир ол ох тик, кӱн ол ох тик, хайдағ-да атомнар ол ох тик. Мында сурығ, ноға мин кӱнні ох тик тіпчем. Ол же прай мындағ тиңнестіг нимелер. Піске, конечно, кӱн илбек ниме, я. А Хан Тигірде прай пӱкӱлісті алза, кӱннің статузы ол ох тик ниме. Ол частица полып парар. Ну, мында размерлерді аларға кирек, я. Тоозылбас, парбас нименің хыринда кӱн ол ох тик ниме. Чир анаң ох ниме, я. Ну, пілдістіг, пістің пӱткенібіс, я, піс ох тик нименең пӱткебіс прайзыбыс. Ох тик пар, ам, амды. Ох тиктің оңдайлары хайдағ? Сурығ піди турарға кирек. Ох тик пар, ол ікінҷілес чох піліс, я, оңнағ, я, сизініс, я. Ам ох тик нимелер удур-тӧдір олар хайди палғалысчалар. Олар чапсыра удур-тӧдір мындағ піріктігліглер бе, алай ба тастыхти нинҷе-де мындағ оңдайлығлар, я. Ну, тастыхти оңдайлығ иди адал полыбыстыр, я. Алай піріктіре, алай тастыхти. Орыстап чоохтаза, они взаимодействуют как плотно или на расстоянии. Ікі ле оңдай пар, алай ба чапсыра поларға, алай тастыхти, я. Ох тиктер прай чапсыра удур-тӧдір палғалыс полған полза, прай ох тиктер, я, частицалар удур-тӧдір піди пӱкӱле хадыл-хадылдаң ойнап, хада пірігіп, хада полған ползалар, я. Анда даа пістің мындағ Хан Тигір чох поларҷых, то есть хыймырас оңдайлары чох поларҷых анда, не было бы движения, орыстап чоохтаза, я. Мыны піліп аларға сидік нимес. Орта сағыс пір ле, оох-теектер оларның аразында хайдағ-да арам ниме пар, олар арамнығлар, я. Между ними есть расстояние. Пространство свободное. Анда оох-теек чохтар, чоғыл. Оох-теектер мына пар, я, и оларның аразында арам ниме пар. Свободное пространство, я. Арам холай иди тіпче, я. Амды піліп алдыбыс, я. Оох-теек пар, олар арамни одырчатхан нимелер. Амды арамни одырчатхан ниме удур-тӧдір хайди тилісче. Мында физиктер пазох, вот, эфирщиктер, андағ физиктер полар. Олар пірдее піл полбинчалар, я. Олар піди тіпчелер, хайди оох-теектерні уже піди арам одырып, олар удур-тӧдір же кӱс тіп пир полбинчалар, олар хайди-да кӱснең удур-тӧдір тилісчелер, я, кӱс пастыра. Орыстап чоохтаза, они взаимодействуют, то есть это силовое взаимодействие. Олар айлы нимес, кӱс чох нимес, олар кӱс оңдайны, я. То есть они взаимодействуют с помощью силы. Какая это сила? Хайдағ кӱс? Эфирщиктер пазох сағынчалар, а там более мелкие там частицы, олар аны эфирен итіп адап алғаннар, я. Ну, хайдағ пасхазы статузы ол оох-теек, ол ох, пазох сурығ кирек. Ол ох, иң охтың, оғынтың иң оғы аразында арамни олар одырчалар алай чапсыра. Хаҷан чапсыра прай охтың охтары, охтары, я. Пазох Хан Тигірде хыймыраныс чоғыл, ноға, ну, хайди олар хыймыранарлар, хаҷан олар удур-тӧдір прайзы піди піріктірлер, я. Поларға кирек арамни. Арам поларға кирек, хайди дее ол чох, чайаан чоғыл. Вот. Ам ікінҷі сурығны піліп алдыбыс, оох-теек пар, арамни одырчалар, я. Ам хайдағ кӱс оларның аразында? Кӱс пар, я, хайди. Аны орыс тілінең адап алғаннар поле. Ньютон ол сӧске пирген термин гравитация, я. Аха. Поле пар полтыр, я. Хакас тілінең хайди адирға, чазы адирға, мин аны адап полбинчам, мин іткіс кӱзі адапчам аны. Ноға іткіс кӱзі, ну, аның андағ оңдайлары, я. Ол гравитацияның андағ оңдайлары ол сығара ітче. Ну, аны соонаң піл поларбыс. Сағам пілдістіг, ол поле теен ниме, алай іткіс кӱзі, я, ол пір, ол тилче, я, ікі оох-теектің аразында, я, тилче. И анаң андар сағынылча паза пӱтче хайдағ ниме. Пу ол поле теен ниме, ол хайдағ оңдайлығ ниме. Ол чардыхтарға пӧлілче, алай пӧлілбинче. Кизектерге пӧлілче бе, алай пӧлілбинче. Вот оох-теек ол кизектіг ниме, ол кизекти пӱткен ниме. Вот кизегі пар, я, мына пу кизек, пір кизек, я. Пірсі паза пір кизек оох-теек, анаң ӱзінҷі кизек, тӧртінҷі, пизінҷі. Оох-теектер олар прай кизекти пӱт парғаннар. А поле теен ниме, олар хайди пӱткен? Кизекти бе, чох па? Орыстап ол сӧс, пу сурығ піди тутча, піди пӱтче. Частица, она дискретна, я, а поле не дискретно. То есть ол пӱкӱлестіг ниме. Кизекти пӱтпин, толдыразынаң пӱкӱли прай пӱт парған ниме. Поле, я. Хайди аны піл поларға пӱкӱли? Ікінҷілес чох пазох, я. Кӧріңер, хайдағ-да кӱс, я, ол кизекти пӱтсе, ол пазох частицаның оңдайларын алып алча, оох-теек пол парча. Хынчабыс па, хынминчабыс, ол кизекти ол оох-теектің оңдайы. Пӱкӱлестіг ниме полза, андағ даа сурығ піди турыпча. А ол пӱкӱлестің пар ба, ниме, аар пасчатханы, ну, орыстап тіпчелер масса, я. Алай хатығлас сині удур-тӧдір похталысчатхан кӱзі пар ба, чоғыл ба? Хайди ол удур-тӧдір тартылысчалар, я, алай пірігісчелер, я. Ну, орыстың масса теен сӧс, кӧрімге алза, вот, оох-теектер пірік парчалар, я. И олар пол парчалар мында хайдағ-да ниме, ну, чылтыстар пол парчалар, чирлер пол парчалар, я. Олардың піди чапсырылғаны, піріктірілгені хайдағ-да объекттер ниме пол парча. Ну, хайдағ-да ол кизектіг, я. А поленің андағ нимезі пар ба? Поленің иди кизекти орныхчатханы чоғыл, ноға? А иди кизекти, иди полза, массазы полза, иди тіпче, я, поленің, если поле обладает массой, я, анда даа прай Хан Тигір хайдағ поларға кирек. Пазох мындағ суперплотный, орыстап чоохтаза, хайдағ-да ниме поларға кирек, я. И мында нандырығ пір ле, орыстап чоохтаза, сурығ таа піди пӱтче, обладает ли поле массой, я. Нандырығ, поле массой не обладает. Вот. Ол орта нандырығ, мында ікінҷілес чоғыл. Анаң ікінҷізі поле недискретно. То есть ол іткіс кӱзінің чарылған, пӧлген нимелер чоғыл. Ол пӱкӱле кӱстіг ниме, я. Вот пу поле теен ниме. Ам ӱзінҷі таңма ол поле теен ниме же, ол полған на оох-теектің позының іткіс кӱзі пар. Ну, каждая частица обладает своим полем, я. И кӱстің сині, ну, мында кӱстіг полар, я, ол оох-теектің хыринда, анаң андар ол кӧместең хызырыл одыр и кӧместең кӧмес пол одыр. Че хаҷан даа чох полҷаң на айланмас. Орыстап чоохтаза, поле никогда, то есть поле, ну, концентрация поля вокруг вещества или частицы, я, мында кӱстіг арах, то есть оно более объёмное, да, более, то есть силовые действия более сильные. А чем дальше, тем слабее. То есть силовой статус поля концентрируется вокруг частицы, я, орыстап чоохтаза. И вот че, но, орыстап чоохтаза, поле не обнуляется. Хакастың чоохтаза, іткіс кӱзі хаҷан даа чохха парбинча, я. Ол ниме, саңай чох пол парбинча. Кӧместең, кӧместең кӱзі хорапча, чохха айланминча. Чохха айланча на теені, значит, ол пірдее ниме чох пол парча. Орыстап чоохтаза, почему поле не обнуляется? А потому что материя не может обнулиться. Материя не может превратиться в ноль. Орыстап чоохтаза, я. Хатығлас ол хаҷан даа чохха айланмас. Ол чох пол парча, аның андағ оңдайлары чоғыл. Я, ну, оох-теектең алза. Вот ам пол парча хайди. Прай хатығ оңдай пӱтче, ну, нименең, оох-теектең паза аның іткіс кӱзінең. Хайдағ даа оох-теектің пар іткіс кӱзі. Орыстап чоохтаза, у каждой частицы есть своё поле. Паза пірдее ниме Хан Тигірде чоғыл. Всё. Пу чарых піліс, пу чарых оңдай. Кем-де чаразар, кем-де чараспас. Чараспинчатхан кізілернең талазарға мин хынминчам, ну, смысл чоғыл талазарға, хаҷан кізі чоохтаан нимені піл полбаза, я, хати-хати сағысты чоохтаза чізе. Кізі логиканы хаҷан піл полбинча, хаҷан сағыс оңдайларын хап полбинча, ну, хайди, мин хынминчам талазарға аргументтернең даа нимені, ноға, ну, піл полбаан, піл полбаан, я, ну, кирек пе андағ пілерге Хан Тигірні, я, ну, кирек чоғыл. Вот, хатығластың оңдайлары пір, оох-теек паза іткіс кӱзі. Прай ниме анаң пӱтче. Вот, ам анаң андар сурығ піди пӱдір. Ну, кӧрімге алза, вот, Хан Тигірде прай нимелер тоғылах, я. Ноға прай ниме тоғылах? Нандыра пірле. Тоғылах нимеге прай саринаң хайдағ-да кӱс теелче. Прай саринаң пір саңай. Хайди ол теелче? Ікі ле оңдай пар. Кӱс алай кире пасча, андар прай, ол тоғылах нимені прай саринаң. Алай прай саринаң сығара итче. Ікі ле оңдай пар. Кире пасча, алай сығара итче. Ну, кӧрімге ал полалар, ну, кізілер футбол ойнапчалар, хаҷан футбол ойнапча, мячик тізе піс нойманың, ну, анда піс аны тадарлап чоохтаза, качайлапчабыс, я. И анда кӱс хайди пол парча. Андары кире ӱбірген нименің кӱзі мячикті чара ит сыхча, я. То есть кӱс нименің істінең сығара чара итче, істінең чара итче. И ниме тоғылах пол парча. Шарлар тоғылах пол парча, ну, кӧп нимелер, я. Хаҷан істіне мында хайдағ-да газты кире ӱбірзе, шарлар піди тоғылах пол парчалар. Мячиктер тоғылах пол парчалар, кӧп нимелер тоғылах пол парчалар. Істінең сығара. А иди тоғынча ба Хан Тигір? Сығара істінең итче, алай ба хайди, я. Вот пісте Ньютон сағызы хоостыра ӱгрет салғаннар, орыс тілінде ол адалча земное притяжение. Кізі сыбыра сағынча, чир тартча кире. Сынында чир кире тартпинча, ол сығара итче. Хайди аны піл поларға, піл поларға аны сағыс оңдайынаң чарир. Ну, кӧзідімге алза. Прай ниме удур-тӧдір тартылысчатхан полза, вот кӧріңер, міне, оох-теек пар, я, аның іткіс кӱзі пар, я. То есть есть частица, есть поле, я, гравитационное. И прай ниме удур-тӧдір тартылысчатхан полза, я, прай оох-теектер удур-тӧдір тартылызып, тартылызып, ну, ниме пол парча? Прай хатығлас оңдайлары пірік парчыхтар пір хайдағ-да килкім материяға. Хатығлас оңдайына, я. Прайзы пухтал парчыхтар анда. Удур-тӧдір олар тартызачыхтар. Пасха нандырығ пар ба? Пасха нандырығ чоғыл. А піс ноо ниме кӧрчебіс? Прай ниме толғалча, ноға-да пухтал парбааннар, я. Ну, пірелері тіпчелер, ну, 20 нимес, 14 миллиард чыл аразына хайдаң анда ещё маңнанғалахтар пухталарға. Ну, пістің анда хыйғалар пар нооза. Пілчелер нооза, что 14 миллиард чыл мының алнында килкім чачырас полған, большой взрыв тіпчелер, я. Сынында, конечно, пу алҷаас сағыс, ноға ол алҷаас сағыс? Пу большой взрывтаңар кӧмес-кӧмес ам андар чоохтан парымҷам. Андағ чачырас полбаан хаҷан даа пір ле сағыснаң. Материя, хатығ оңдай, я, ол хуруғдаң пол парбинча. Чохтаң пар ниме пол парбинча. Андағ закон чоғыл, андағ чозах чоғыл, я. Хуруғ ниме ол хаҷан даа хуруғ ла полар. Аның пар полчатханы чоғыл, то есть хатығлас оңдай чоғыл. Хатығлас ол хатығластаң на тӧрепче. Орыстап чоохтаза, материя всегда рождается из материи. Я. Материя не может родиться из пустоты, из абсолютного нуля, отсутствия всего и вся, орыстап чоохтаза, я, не может родиться материя, я. Хуруғ холдаң, я, хатығлас полча, андағ чозахтар чоғыл. Аны піле тура, пілдістіг нооза, мӧгі тус пар, мӧгі тус — это вечность, я, орыстап чоохтаза. Мӧгі тус аразына мӧгінің тузылча парча чоғыл, аның аразына прай ниме пухтал парар кирек полғаннар, я. И тус илбек, я, тузылча чоғыл, тустың тузылча чоғыл, я. И прай ниме пухтал парар кирек полғаннар. Пухталбааннар. Хала парча хайдағ кӱс, іткіс кӱзі ле хала парча. Пухталҷаң, тартысчатхан кӱзі чоғыл, я. Андағ даа ітчеткен кӱзі хала парча. Паза нандырығ чоғыл. Анаң хаҷан кізі одырыбысса іткіс кӱзіне, хаҷан піл полза прай ниме ітчелер, андағ даа сағысты орта ойлап сыхча хайди. Чир прай нимені сығара ітче. Кӱн прай нимені сығара ітче, прай чылтыстар сығара ітселер, олар хайди пол парчалар? Так олар анаң и орных парчалар орта. Мыннаң сығара, сығара, вот, допустим, чир мына, я, а мына кӱн, я, кӱн сығара ітче чирді. И пу саринаң чирді кем-де ітче, я, и прай саринаң ітлепчелер, ітлесчелер, я, іткісті, сасхысты, прай ниме. И прай ниме тоғылах пол парчалар. Прай саринаң. Полған ох тиктең пар позының іткіс кӱзі, и ол прай нимені ітлепче, ітлеп саслап, и тастыхтаң ітлепчелер, я, и прай ниме тоғылах. Нандыры пір ле, ікінҷілес чох, нандырығ улуғ, паза нандырығ чоғыл, ноға прай ниме тоғылах. Прай саринаң ітчелер кире. Аннаңар чир тартпинча, а чирзер кире ітче хайдағ кӱстер, прай чылтыстар кӱзі кире ітчелер. Прай нимені чирге кире ітчелер. Чир тартпинча, кире ітчелер. Чирдің позының кӱзі пар сығара ітчең, я, но аның кӱзі пасха Хан Тигір чылтыстарының кӱзінің хыринда, я, аның кӱзі тың нимес. Ітчеткен кӱздің кӱзі кӧп. И аннаңар даа пу кӧрін парча, что, я, чир тартчатхан чіли сағыс ойлапча. Сынында кире ітче. Пу сағысты хаҷан кізі піл полза, орта сағынып орныхтыр полза, Хан Тигірде паза астыхчаң ниме чоғыл. Хан Тигір ол сидік ниме нимес. Ол ой ниме. Ам ол Хан Тигірдің ӧӧн чозахтарын, тӧстігліг чозахтарын ам хати пазох чоохтап пирем ам. Кӧріг минің тоозылча, я. Хан Тигірде ноо ниме пар, пар холай, я. Холайдың пар ӱс синегліг оңнағлары, ӱс синегліг ниме, трёхмерное пространство, я. Холай хаҷан даа тоозылбинча, я. Тоозылча парча чоғыл. Ікінҷізі, холайда орныхча прай пу ікі ниме. Ох-тек паза пӱкӱліс, паза іткіс кӱзі, гравитация тіпчелер, я. Прай материя орныхча холайда, и олар удур-тӧдір постарының оңдайларын алып алғаннар. Равномерное распределение тел в пространстве, иди кирек, я. Хан Тигірні прай пӱкӱлі алза, ол мындағ чылтыстар хазанына тӧӧй. Прай чирде чылтыстар, я, олар хайда тарығ, хайда чағын, хайзы піди, я. И олар постарының чолларынҷа чӱгӱрчелер, анда піди іткілес, саслас, я, пу іткіс кӱзі сылтаанда, я. Че олар мындағ статичный нимелер, килкімні алза. Прай Хан Тигір ол статичный ниме. Ол анда килкім чачырас чох полған, конечно, ол прай алҷаас сағыстар, я. Вот и холай, и хатығластың ікі ле оңдай пар. Хатығлас пӱтче ікі ле нименең. Ох-тектең паза іткіс кӱзінең, гравитация тіпчелер. Но мында ещё хоза чоохтирға кирек, іткіс, ох-тектер олар пірігіс пирчелер, вещество теен нимеге, ну, кӧрімге алза, вот Менделеевтің таблицазы, олар прай пӱткеннер ох тектең, я, ну, ол орыстап тіпчелер устойчивые частицы, алай тіпчелер неустойчивые частицы, я. Менделеев прай ол пирген піліс, ол анда кӧбізі табырах уналбинчатхан ох тектер, иди тирге чарир ниме, я. Пар хапчығай уналчатхан ох тек, а пар табырах уналбинчатхан, я. Ол таблица Менделеева, ол веществолар, орыстап чоохтаза, я. Мына вот аны пілерге чарир, я, и иди пілдірілче, Хан Тигір мыннаң артых. Мыннаң паза артых ниме Хан Тигірде чоғыл. И чыылыстар олар удур-тӧдір прай іткілесчелер, пу іткіс кӱзі сылтаанда, ол мындағ статичный ниме, килкімні алза. Ол прай холай, ол чыылыстарның и ниме. Прай чыылыстар орных парғаннар холайда. Паза Хан Тигірде астыхчаң ниме чоғыл. Я. Искен полза, алғыс ползын, кем искен, я, читіре тыңнап полған, я, мин кӱстенгем хакас тілінең чоохтанарға орыс терминнерін, орыс сағыстарын, я. Орта сағынчам, чоох па, хайди мыны піл поларға чарир, ниме. Парыңар Виктор Катющиктің каналынзар, анда кізі пар, ютубта табыңар аны, Виктор Катющик, «Научный трибунал» адалча. И анда пу нимелер прай хандыра толдыразына чоохталған. Мин тее пу минің сағыстарым нимес, прай чоохталған. Пу наука пілізі хоостыра тӧстелген сағыстар. Наука пілізі хоостыра, пазох хати чоохтапчам, наука пілізі хоостыра тӧстелген сағыстар. Пу сағысты мин алып алғам Виктор Катющиктең.